Jou, kuttide, kuttetid, ma ütlesin, et teen väikse house tuuri teile. Näitan oma maja, kus ma elan siin Londonis, Lewishamis. Elan siin kiriku kõrval täpselt. See on mu maja. Ma olen hästi palju mingid jumala ja kiriku synchronicityid olnud viimalt ajal. Nii, lähme sisse siis. Prügi tuleb sorteerida. Mõni inimene siin majas ei oska seda teha. Siin me siis oleme, see on koridor. Kolm korrust on selle majal. Siin elab Joel, üks sõber, kellest ma olen ka rääkinud. Kellega me vahetasime toad ära, nüüd ma elan üleval. Esimest korda, kui ma siin elasin, siis ma elasin ka üleval. Nüüd kui ma siin tulin, ma elasin siin, siis vahetasin selle vennaga toad ära. Siin on üks tuba. Konrad elab seal. Konrad on üks poolakas, enamus siin majas on poolakad. Siin on vist... Äkki Joel ongi ainuke britt või? Kõik üleand on poolakad. Ja siis mina eestlane. Siis alumise korrusi köök. On päris suur, üleval on päris väike, kohe näitan. Ennem ma, noh, kui ma all elasin, siis ma majandasin siin, tegin süüa. Boiler, see on see gaasiboiler. Inglismaal kõik töötab gaasiboileri peal. Gaasi peal nagu kütte, vesi. Mul on mingi maks põhja tõmmat selle üks ventra, aga on ka majas üks joodik, kes elab minu vanas toas. Ainult magab. Magab, joob ja köhib. See ongi teelu. Ma ei tea, kas ta tööl, et see käibki. Aga noh, mina ka ei käi nii. Ma tean, et mina olen joodik. Aga ma olen low-key joodik, võrdes selle vennaga, kes üleval minu vanas toas elab. Selles kõige väiksemas toas majas. Vend ennem oli siin. Köögis, maas, täis puhutava madrastel magas, mitu päeva. Ja see on see sama ämber, mis teil kogu aeg kõrval oli. Ma ei tea, mis ta tegi sellega. Kas ta rops sisse sisse või kuses sisse, mingi vedelik seal oli vahepeal. Aga jah, vend lihtsalt magas siin köögis. Päris mingi mitu päeva, mingi neli päeva. Sest et üleval üks tüdruk kolis välja, see sama tüdruk, kellest ma livestreamis rääkisin ka. Kõik teavad, kes livestreami vaatavad. Kellelt ma sain peaaegu nussi. Kutsus mind mingit hiirt otsima keset tööd. Tahtis minu tuppa magama tulla, aga ma sain selle sõnumele hommikul. Mis ta kolis välja. Fail. Siit aks hot prantsuse chicory, aga... Põhimõtteliselt jah, see vend, kes siin nüüd köögis magas, läks ülesse tuppa ja nüüd ta teeb seal edasi see sama, mis ta siin tegi. Peaks tulla võibolla ämbri viima. Nii, näeme edasi siis. Tagaaed. Oma tagaaed. Grill. Shed. Sinna saab asju panna. Inimestel on rattad ja asjad seal. Ilus. Naabrid. Kirik. Siin samas. Saab kiriku aknast sisse piiluda. Siin all on ka üks WC tegelikult. Alumist inimeste jaoks. Hello. See olen ju mina! Siin on üks tagumine uks ka. Siit saab ka välja. Aga ma ei oska. Ma ei oska seal lukus vist. Okei. Näe pärast. Siin pomist. Seal olab mu sõber Chris. See on siis kõige parem sõber siin majas. Kohe minu kõrval, siin on minu tuba. Aga ma näitin kõigepealt vetsu. Ülemise korruse vets. Kolm korrust on siin, see on teine korrus. See on siis teise korruse vets. Kolm korrus on tegelikult eraldi korter. Ma olen tükk aega mõelnud, et kas nagu kirikus inimesed näevad, kui tuleb põlevad seal. Kas nad näevad läbi akende nagu siia. Sest et mina neid ei näe, ma olen näit mingid udu kogusid. Koguduse kogud. Konrad teeb siin kanepit, suitsetab algu aeg, kasutab seda. Voolikud vahepeal mingid kuidi seda vesi, seda veepongi, noh. Teeb sellest pongi mingi seal ämbris, mingi suisetab seda. Ma ei tea, mingi kuidi tehnika ta on, noh. Midagi ta on teile leiutas. Ja need on minu sõbrad. Need on minu sõbrad. Tooted. Tooted. Kreem. Norra käte kreem. Norwegian formula. Deep moisture. Ja siin ma siis dushitan. Teen külma kuuma dushi, soovitan. Näe, täitsa töötab. Täitsa töötab teine. Jah. Täitsa töötav asi. Töötav aparaat. Jah. Siin ajab siis see joodik. Kellest ma enam rääkisin. Siin on meil köök.
meie enda oma, meie enda väike hubane köögike. Vahepeal on meil sellised get togetherid siin mingi, saame sõpradega, noh, Joel ennem elasin üleval, seal tos, kus mina elan, aga siis kui me elasin kõik ühel korrusel, siis me saime siin kokku köögis vahepeal, siis chillisime mingi juurde mitu tundi, rääkisime juttu. Nii, siin on siis Krissi tuba, siin on minu tuba siin üleval, siin ongi see kolmas korrus, see korter, eraldi korter. Et siit läheb nagu sinna nende inimeste korterisse. Ja siin on minu tuba. See on siis minu crib. Siin ma streamin, siin ma teen videosi. Siin kõik toimub praegu. Kõik toimub siin. Minu samurai mõõgad. Siia tahan teleka mõretuseda. Aga hea, see on siis minu tuba, minu crib. Ma ei plaani siit nii pea kolida, ma tahan seda sisustama hakata hubasemaks teha. Tahan mingid LED tuled asjad panna, et oleks livestreamis mõnus. Tahan mängu gaming arvutit ja telekat ja Playstationit, siis saab teha gaming streame. Jaa, siit läks litta läks ja siis ma sisustan ümber selle, aga muidugi see laud läheb sinna. Et ma panen arvut sinna, valgused tulevad siia nurkadesse, mida kas te näete. Ja põhimõtteliselt praegu on hästi tühi kõle natuke, aga siia tuleb naine kindlasti voodisse, Tinderist või kuskil. Ja neile, kes tahad teada, palju ma renti maksan, siis 625 poundi toa eest kuus, kus on siis sees kõik kommunaalid, prügivedu, kiire internet. Ja see on mingi 15 minti südalinnast või noh, sellest London Bridge'ist rongiga. Aga jah, ma teen siis sellel videole kiire lõppu ära enne, kui valgus ära läheb. Ma kolisin Londonisse, need, kes küsivad Einar Jutuda podcasti kohta, Einar Jutuda podcasti ei ole enam. Ma panin selle kinni, kunagi teen uue podcasti, arvatavasti inglis keeles. Ja kõik küsivad, et Einar, miks sa Londonisse kolisid, miks Londonisse, miks just Londonisse, et vastuseks siis teile. Ma kolisin Londonisse sellepärast, et siin on filmitööstus ja ma tulin nende näitleja filmi karjäärikalal töötama ja samal ajal hakkan sisu tootma jälle, Einar Kuusk on back. Nii et subscribeige, tulge vaadake livestreami, praegu 3x kuuks ajutselt on teises kanalis, sest ma sain YouTubeist livestreamises 3x kuuks bänni, mingi copyright pasapärast. Livestreamid toimuvad ajutselt Anal Kusk kanalis, pange YouTubeisse Anal Kusk, A-N-A-L-K-U-S-K, Anal Kusk. Link on siin video descriptionis ja palun lakkume mu sitakat ja God bless, aamen, Jeesus Kristus, tulgu varsti tagasi, et see ühiskond päästa sellest igavesest põlend.